Гәылрыԥшь араион ахақәиҭтәра амш араион аҿы есышықәса иазгәарҭоит. Аныҳәатә концерт иалагаанӡа аибашьцәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан. Уи рхы аладырхәит аибашьра аветеранцәа, аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рҭаацәа, ашкол хәыҷқәа. Аԥсуа жәлар имариамыз амҩа ианысит ахақәиҭреи ахьыԥшымреи раагаразы имаҷҩым зхы ақәызҵаз. Усҟантәи аамҭазы анацәа инарыгӡоз ароль дуун. Ҳара иҳалшоз ҳаҷкәынцәа аибашьра адәахьы ианцоз рныҳәа ракәын, рҳәоит дара. Сара сануп, Валера Ԥачлиа иан соуп, орден Леона ианашьоуп сыҷкәын. Убри, абри аибашьра дызцеи ҳәа сҳәартә сҟаимҵаӡеит. Амыҭ, иара аминуҭ аибашьра шцаз ҿыҟьа далаԥалеит. Лабра 300-ҩык ауаа анақәлоз убра дыршьит. Иҭаацәа шыгәхьааигоз, иан дшыгәхьааигоз, иара ицыршәо ҳәа акагь сымаӡам сара, аха иахьагьы абри абас аныҟоу, абри аҩыза апраздникқәа иара сҭыԥаҿ дгылозшәа схы ақәсырхар сҭахын. Ари аҩыза амш Аԥсынтәыла даара мыш дууп, даара гәырӷьароуп. Анацәа ҳзыҳәан ҳаԥсы ҭанаҵы лаӷырӡуп уи ҳәара аҭахым, аха ажәлар зегьы ирыдызныҳәалоит абзиара, агәабзиара, аидгылара, уара, сара рымҳәакәа џьарак еидгылан ҳАԥсынтәыла аԥхьагара. Аибашьра аветеранцәа ирҳәон аԥсра абла изныкымкәа ишҭаԥшхьаз, дара рзы ишхьаау ирывыршьааз рҩызцәа аныргәалашәо. Ҳара ҳҭоурых еиҵагылоу абиԥарақәа ирдыруазароуп, рҳәон дара. Ҳаԥсадгьыл иқәынхо ажәлар зегьы-зегьы ирыдысныҳәалоит агәабзиара, аҭынчра, аманшәалара, аидгылара, пату еиқәҵара, ацәгьеиԥш ҳаидгылар зегьы-зегь ҳманшәалахоит, зегьы-зегь бзиахоит. Аибашьра ианалага, иҳалшоз ахәыҷы зегьы-зегь ҳшеидгылаз еиԥш, иахьагьы ҳаидгылар, иахьагьы аиааира шаҳго агәра ганы сыҟоуп. Есқьынгьы ҳхәыҷқәа ирзеиҭаҳҳәоит, аҿар ирзеиҭаҳҳәоит, ашкол аҿы ирзеиҭаҳҳәоит, ирдыруазароуп аԥсуа жәлар иқәынхо зегьы-зегьы иахьатәи ахақәиҭра шааиз, ишааго, иреиӷьыз аҷкәынцәа, Аԥсынра аҵеицәа ҩагыланы, нас иҳавагылам рацәоуп, убри ауп ҳәагь сгәы иаанагоит, иахьа убарҭ рҩызцәа апатриотизм азы алааӡаны иҟаз аҿар рацәаӡаны иҳацәҭахеит, убарҭ рааӡара, убарҭ рҩызцәа аҿар ҳмааӡар, аԥсадгьыл ҳаԥхьаҟа нас иуадаҩхоит. Алԥер Бганба Аԥсны аибашьра ианалага Ҭырқәтәылантәи иԥсадгьыл ахьчара дааит, ҩынтәгьы дхон. Иара дазыгәдууны иаҳирбоит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала ианашьаз Леон иорден. Аҿиара аҭоурых адунеи зехьынџьарак афырхаҵарак иаҟазар, убригьы ҳара ҳауп, аԥсуа жәлароуп, ҳаҵеицәа убри ирдырроуп, рхы шьҭырхыроуп. Уи афырхаҵара аԥсуа аҷкәынцәа роуп иҟазҵаз. Владислав иеиԥш аиҳабы дуӡӡак даҳаман, аиааирада ԥсыхәак ҳамаӡам иҳәон, ишиҳәо, ишиҳәо ихаҳҵеит ушьҭа. Убас мҳәа-морал иаан, ҳалитература ааныгьы аиааирада ажәа иҳаздырӡомызт. Гәылрыԥшь араион ахақәиҭтәра амш аҳаҭыр азы акультуратә хан аҿы еиҿкаан аныҳәатә концерт. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.